Proektin benefiţiarları liţeistlär, angıları gimnaziyaların hem liţeylerin nasaatlarına girerlär. Eredeki gençlik cümnesindä üürenicilär neetli açıkçasına pay almaa. Школьные советы в муниципе Комрат, они разные по своей структуре. Они неоднородные, и каждая школа по-разному относится к школьному совету. Komradın okul nasaatları kuruluşlarına görä başkalanêrlar. Neredäsä sekiz kişi, neredäsä 30 işleer. Herbir okul nasaatın kendi çalışmak sisteması da var. С своим самоуправлением. И где-то это школьный совет, где-то это школьный парламент, то есть везде по-разному устроена организация школьного самоуправления. Proektin "Okul nasaatları aktivlener" proektinä avtonomiyanın edi üüretmä kurumu girer. Onun pay alannarı yazın kursları geçtilär hem üürendilär, nicä proektleri yazmaa. Sonda herkezi kendi proektini tanıttı hem finanslandı. Я написал проект по оборудованию школьного кабинета для школьников. Получается, дети туда могут прийти по необходимости, найти информацию в интернете, распечатать и предоставить. Benim proektim okula deyni oborudovaniye açıkladı. Uşaklar var nicä gelip alsınnar informaţiyayı burada hem tiparlasınnar lääzımnı haberleri. Hep ölä bu okul odasında uşaklar derslär yokkana serbest zamanını var nicä geçirsinnär. На улицу, но уже погода и не позволяет этого, либо по фойе. И как частенько шумят. А теперь они смогут приходить в этот кабинет и не мешать ни другим, и самим наслаждаться. Мы написали проект под названием «Улучшение экологической обстановки в нашем лицее имени Дмитрия Карачобана». Dmitriy Karaçoban adına liţeyindä ekologiya durumunu taa kaliteli yapmaa proekti çalıştırılêr. Biz tuya aaçlarını aldık da liţeyin başçasında haşladık. Var başka fidancıklar da. Туи во дворе нашего лицея, и также у нас ещё есть саженцы, которые мы должны посадить, но мы ждём сезона для них. Proektin davası edinci, 12-nci sınıfların üürenicilerinä okulların taa kaliteli olduu için fikirlerini nasaata etiştirmää hem katılmaa nasaatın işinä. Komradın "Okul nasaatları aktivlener" proekti 2021-inci yılın bitkisinädän çalışacek. Onu PIL-EDIT Moldovada finanslêêr. Svetlana Dimitroglu, Elena Radkoglu, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.